Birthday man karon sa tong bus amo nga galon manager eh. Asa mo tong lamion kaya tong ipag-greet kay wala ko ba siya mag-greet dire. Ato sa bus. Ako ara. Pre. Pre, kita na ka mga greetings nila sa birthday ni Amo? No, ito ako ba? Hello mga idols! Ayong adlaw kaninyong tanan dira. Karong tak na atong sugaton sa birthday greetings sa atong pinaka-idol na bossing. So, si Sir Ariel Hinon. Banimin ninyo kung ato i-convince ang atong mga boys nga kauban para mag-greet ta o best wishes sa atong pinaka-idols na bossings. Okay, bossing mga idols, kuyugin ninyo sa among greetings. Okay, let's go. Hello sir, happy birthday, wish you all the best, God bless, and more birthdays to come. Alright. Sir, happy birthday! O, hinaot, kailangan ko ng grasya, pagtaas ang kinabuhay sa atong Ginoo. O, happy birthday! Salamat! Happy birthday, sir. Ikaw, bigyan mo mag-sawa sa imuhang mag-greet of happy birthday. Happy birthday. Sir, happy birthday! God bless! Uhaha! Ulaan pa ate. Hi sir, happy birthday di ay. Wish you all the best. Tatagaan pagtaas nga kinabuhi sa Ginoo. Daghang blessings sa imo ug sa atong kumpanya, ug sa imong pamilya. Sir, enjoy lang sa imong birthday. Unta, nakapalo na ka sa imong page. Oh, hi, ato ni Bay. Bye. Hello sir, happy birthday na sa imo. Unta, malipayon ka, uban sa imong pamilya. Matagan pa kasi Ginoo, dugang pa katuigan, katiskay, kabaskog sa imong panlawas. Aron daghan po ka matabangan nga mga tao. God bless. Once more, happy birthday. Hi sir! Happy birthday! This is Idol Marsky. Wishing you all the best. Ginaot ko na ang Ginoo pag panalangin pa nimo og daghan tungod kay ang imong kinabuhi nahimong tinuod nga blessings kanamo. Og daghang kay salamat sa imong kaayo. Og God bless perme. Og enjoy with your family. Come here. Greetings. Happy birthday sir! Happy birthday. God bless! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday. Okay. Ngayong hapon guys, time check ay alas 2:20 sa hapon. Biyahe mi ron, gikan mi sa Supreme. Nagbinilaray mi dito. Ako ning gitik na video para mag-greet ni Kuya o happy birthday sa umaabot karong Biyernes. Ang wish ako nimo unta baskog na panlawas kay daghan pa kang pasilduan. Increasean pa minimo. Mura to. Salamat kayo sa tanang tabang nimo sa amo. Happy birthday! Inaot na malipay ka sa imuhang adlawng katawhan. Unta pa kanon minimong daghan karong Biyernes. Have a nice day, Sir Ariel. We would like to greet you happy birthday, and we wish you good health always, more blessings, and we wish you all the best. Greetings from Agent Team Pampanga. Sabay-sabay! Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Once again, come on. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you, shining star, shining star. Happy eviction day gikan sa tiyan sa imong mama. Sir, ginuwish na mo nga unta karong adlaw nimong natawhan malipayon ka. Nya sir, mapasalamaton mi or ako particularly sa imong existence kay kung wala ka sir ambot og unsa ka nga mga klase-klaseng butang akong mga nakaturan sa engineering nya usa sad sa imong guidance sir feeling nako ang design kay makaya ra bisag unsa siya kalisod nya unta sir gina-wish na ako nga unta daghan pang blessings nga moabot sa imong life. Sir, happy birthday, sir. Thank you, sir, sa pag-hire sa kuha sa city officer, sir. And also, thank you, sir, sa opportunity nga mapil na ko nga welcome kaayo ko sa agent, sir. That's all, and thank you. Happy birthday! Happy birthday, Sir Ariel. Hana Dolcet. Sing Chuka Hamnida yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy first birthday, Sir Ariel. God bless you, sir. From Team Jinsan. Happy birthday to you. Happy birthday, Boss Usong! Sir, happy birthday! God bless you and your family. More birthdays to come! Happy birthday to you! Happy birthday, Sir Ariel! Good health and more blessings to come! God bless! We love you! Happy birthday, Dada. Happy birthday, Dada. You look like a gorilla. And you smell like one too. Happy birthday, Dada. We love you. Happy birthday, Dada. Sige lang greetings ba? Siyempre, hindi na palupin. Kaya mag-iwas na ako. Be, rolling man eh, rolling. Okay na siguro. Good day. Ug lami nga adlaw natawhan kanimo diha, boss amo manager. Daghan kayong salamat sa tanan nimong kaayo sa amoa, sa tanan nimong empleyado. Ako personally sobra-sobra kada kong pasalamat sa imoa. Sugod pa lang sa una. Gikan sa pagsalig nimo sa ako hangtod karon. Dili na kayo nako daghanon akong mensahe kay di ko gusto joke ra bitaw. Dili ko dapat mag-cry kay dili man akong moment karon. Bitaw, once again, happy birthday. O I wish you all the best in life. Good health per me o unta daghan pa kang matabangan nga mga tao
nga pareha pud namo. O one last wish. Unta o pareha na kanako kalami. Uwa.